Rinumna nasa tak, Great Tribulation, kum 7 sunga um ding, hremhmun tlung hmaa ringnawtuhai chan ding a nih a. Khawvel tawp zo, ti inla rapture zoa mi thienghlim Lalpan ama ringtuhai a ṭhuoi zo huna rinumna nasa tak kum 7 sung a tlung dinghai le chuonghai chu ei thei ang angin ei hung hril tum ding a nih. Tawi ti tiin kum sang lalram huna thil tlung dinghai khawm nakie le la hung hrilin um a tih. Chu pha chun rinumna nasa tak a um ding a ni si a. Chuong ang hrim hrima nasa chu leihnuoi insiem tira inthawkin tu chenin a la um ngai naw a, um khawm iengtika khawm um nawk ta bawk naw nih. Mathai bung 24 chang 21-a mi kha. Pathien chun misuol ringnawtuhai a la hrem ding a nih ti hi ei ring seng a. Chu a hremna ding chu hun tawpa an thlarau hremhmuna a pei ding hi ni dingin ei ngai deu fur a, an dika indik khawm. Amiruokchu chu chau chu ni lovin taksaa khawm a hrem hlak a nih. Nova hun laia mihriemhai kha an suolna a nasa em em a, Pathien ngaisak an um naw a, Pathienin tuiletin Nova hai sung ti naw po chu a sukhlum vawng a ni kha. Chuong ang bawkin Lota dam laia Sodom le Gomorra mihai kha an suolna a nasa em em leiin Lota sungkuo ti naw chau chu Pathienin mei le kat insurtirin a sukbohmang vawng a ni kha. Chuong ang bawk chun Isu'n a mi inthienghai a lawr khawm zo charin ringnawtu maksana umhai chunga Pathien lunginsenna phuba lakna hremna rapthlak tak a um ding thu Bible-in a hril a. Ringtuhai boruoka lak khawm an ni zo a, hnuoia rinumna nasa tak, Great Tribulation, kum 7 sung a um ding a nih. Tribulation hun sunga khawvel popo chunga roreltu ding chu dan bawsiepa, Thupuon zieka sahrang lu sari le ki 10 nei a ti kha a ni ding a nih. Sakawr var chunga chuong chun thalngul a chawi a, a kuoma chun lallukhum an pek a, hne pum le hne pei dingin a suok ta a, Thupuon suo bung 6 chang 2-a ti hi dan bawsiepa hung suok ṭanna ding chu a nih. A hming dang chu Krista kaltu ti dam, misuolpa ti dam, sukremtu tirdakum ti dam a nih. Setanin a thilthawtheina le a lalṭhungpha le thuneina nasa tak a pek ding a ni leiin mi a hne em em ding a nih. Israelhai, Judahai sukchimit le Isu'n lalram a hung indin ding dodal hi Setan kumkhuo thiltum a na. Hi huna hin var takin dan bawsiepa hmangin Israelhai chu inremna thuthlung siempui a ta. Khawvela lalhai popo khawm a hnuoia intuklut an ta. Kohran khawm a tak um ta lo an ni ding leiin a hnuoia lutin a chawimawitu hung ning an tih. A ṭhangpuitu ding sahrang dang zawlnei telhem hung suok a ta. Ama khawm Setanin vana inthawka mei ko thla thei khawp thilthawtheinain inthuom a ta. Mi popo sahrang chibai buk dingin nawr lui a tih. Dan bawsiepa chun Pathien popo le sakhuo popo doin Pathien biekin a ṭhungin Pathien angin hung intar suok a ta. A lim khawm Pathien biekina hung inngir a tih. Mi popoin Pathien angin an biek ding a nih. A number 666 chu an bawka le an kut changtienga inbeltir a tih. Tu laia card number ei chawi anga chawi ṭul lo dingin mi tam takin tattoo an panga an namkai ang hin langsar takin an bawka namkai ning a ta. Chu number nei naw taphawt chun iengkhawm inchawk le zawr thei ni naw ni hai a. Chu chu rinumna hung inṭanna ding a nih. Thil inchawk le zawr thei nawhai ta ding chun dam ngaina a um naw ding tina a nih. Chun dan bawsiepa chun kum 3 le a chenve hnunga Israelhai le inremna thuthlung chu hung ṭhiek a ta. Israelhai chu nasa takin hung doin a hung sukrimsi ta ding a nih. Ama chawimawitu le siemlientu kohran ropui tak, Thupuon suo bung 17-a nawchizawr ropui tak a ti khawm chu hung theidaiin hung sikrim si tang a ta. Saruokin hung siem a ta. An sa chen khawm a fak ding a nih. Sakhuo biekna phawt phawt dodal a ta. Ama zuitu kohran khawm chun rinumna namem lo an tuok ta ding a nih. Chun hi huna hin lunginsietna huna sandamna ngaisak nuom lo mi tam tak chu insirin dan bawsiepa zui nuom loa Isu ring lem nuom hung um an ta. Chuonghai chu nasa taka sawisak le sukhlumin um an ta, mi tam tak martarin an thi ding a nih. Pathien phuba lakna hin dan bawsiepa inthoka rinumna nasa tak an tuor mek lai chun, sahrang zuituhai popo chunga Pathien lungsenna phuba lakna rapthlak tak a hung tlung ding a nih. Thupuon zieka hremna ei hmu popo, inchikna pasari sut huna hremna, tawtawrawt pasari mut huna hremna le berbu pasari bun thlak huna hremna popo hi kum 3 le a chenve a la um sung hin a tawm a telin a hung tlung ta ding a nih. Inchikna pasari sut huna hremna. Inchikna pakhatna sut a ni charin sakawr var a chunga chuong thalngul chawi chu lallukhum khumin hne pum le hne pei dingin hung suok a ta. Chu mipa chu Krista dotu Antichrist, dan bawsiepa ei ti hi a ni ding a nih. Hi taka inthok hin rinumna a hung inṭan ding a nih. Inchikna pahnina sut a hung ni chun sakawr sen hung suok a ta, a chunga chuong kuoma chun kawlhnam lien tak peng an tih. Chu chu indona le thisen suok ding hrilna a nih. Thupuon suo bung 6-a bawk, chang 3 le chang 4 khan hmuin a um a nih. Inchikna pathumna chu sut a hung ni chun sakawr dum le a chunga chuong bukna chawi hung suok a ta. Chu chu ṭam nasa tak tlung ding hrilna a nih. Fak ding bu chu buk nek nekin an insem ding tina a nih. Thupuon suo bung 6, chang 5 le chang 6-a hmuin um a nih. Inchikna palina a hang sut chun sakawr dang a chung chuong thina hung suok a ta, mithi khuoin hung zui a tih. Hnuoia mihriem hmun lia ṭhea hmun khat chu indona le hriin an thi ding a nih. Thupuon suo bung 6 chang 7 le chang 8-a khan hmuin a um a nih. Inchikna pangana an sut phat chun martarhai thlarau chu an thisen phuba la dinga ngen dingin hung suok an tih. Thupuon suo bung 6 chang 9 le chang 11-a hmuin a um sa bawk a nih. Inchikna parukna sut a ni phat chun simkhawlei hnuoi nasa takin hung inhning a ta. Nisa hung dum a ta, thlapa chu thisen angin hung sen a ta. Vana arasihai chu theichangkung thlipuiin a nuoia a sel a ṭil angin hnuoia tlang an tih. Arasihai a ṭila an hung ṭil el ding chu rapthlak hleng a tih. Tlanghai le thlirkarhai sawn hmangin um an ta. Hnuoia lal dam, mi lien dam, sipai hotu tak tak dam, mi hausa dam, suok le suok naw tinrenghai chu puka le tlanga lungpuihaia chun inbieng an ta. Tlang le lungpuihai kuoma chun mi del unla, lalṭhungphaa ṭhung hmela inthok le beramte lunginsennaa inthok hin mi hlie ro. A lunginsenna ni ropui tak chu a hung tlung ta hi. Tu am ngir thei an ta, tieng an tih. A hremna a tlung hma khawmin a lungsenna hmel hmu ngawt khawm ṭi a um rapthlak ding a nih. Thupuon suo bung 6 chang 12, 17-a ei hmu a nih. Inchikna pasarina an sut chun dar chen vel lai van re ṭhup a ta, chu chu a hnunga hremna hung dinghai a nasat ding zie inentirna a nih. Thupuon suo bung 8 chang 1 le chang 5 chen khan hmuin a um a nih. Tawtawrawt pasari mut huna hremna. Tawtawrawt pakhatna vantirkoin a hung mut phat chun riel le mei, thisen le inpawl hnuoia hung tlang a ta. hnuoi hmun thuma ṭhea hmun khat le hlo hna popo kang hmang a tih. Thupuon Suok bung 8 chang 7-a hmuin a um a nih. Asia khawmuolpui ruol deu thaw a kang siet ding a nih tina a ni chu. Tawtawrawt pahnina an hang mut chun tlang lien tak mei kang ang tuisuorieta pei an ta. Tuisuoriet hmun thuma ṭhea hmun khat thisenin hung inchang a ta. Tuisuorieta thil hring hmun thuma ṭhea hmun khat an thi vawng ding a nih. Lawnghai khawm hmun thuma ṭhea hmun khat suksiet ning a tih. Thupuon Suok bung 8 chang 8 le chang 9 khan ei hmu a. A hmasak khan khawmuol hmun thuma ṭhea hmun khat a suksiet a. Tuhin tuisuoriet hmun thuma ṭhea hmun khat a suksiet a nih. Tawtawrawt pathumna a hang mut phat chun arsi lien tak meiser anga chawk vana inthokin hung tlang a ta. Vadung hmun thuma ṭhea hmun khat le tuikhurhai chu del a ta. Tui chu sairam khaa inchang a ta. Dawn an ta, mi tam tak an thi ding a nih. Thupuon Suok bung 8 chang 10 le 11-a. Tuta ṭum chu an tui dawn dinghai chunga a tla ding a nih. Tulai chu khawvel hi a lum deu ta a, tui dawn ding hi ei mamaw deu deu a na. Biekina Pathien be dinga sawt naw te chau ei fe khawmin tui dawn ding ei chawi fur an ta a. Thuhriltu khawm tui bottle le ei inthawk fur an ta. Hi huna tui dawn ding popo sairam khaa an chang ding hi hremna nasa tak a nih. Mi tam tak an thi ding a nih. Tawtawrawt palina a hang mut phat chun nisa hmun thuma ṭhea hmun khat, thlapa hmun thuma ṭhea hmun khat, arsi hmun thuma ṭhea hmun khat suksiet a ni ding a nih a. Tuta ṭum hin chu chungtienga Pathien thilsiemhai chunga sietna a tlung ding a nih. A tuortu ding chu hnuoia mihriemhai tho an ni ding a nih. Hi ṭum hin vanlaizawla mupui vuong chun thu hung puong a ta, mitin ngaiven hlaw leng a tih. Chung vantirko pathumna tawtawrawt la mut dinghai chu ri la um dinghai lei chun hnuoia umhai chung a rik e, a rik e, a rik e, tiin puong a ta. A hre taphawt lung a ṭhawng ding a nih. Tawtawrawt pathum mut ding la umhai hremna hi a nasa zuol ding a ni leiin chungrikna tia ko a nih. Chungrikna pakhatna Thupuon Suok bung 8 chang 1-a inthawkin chang 12 chen kha. Tawtawrawt pangana a mut phing le vansam khur hung inhawng a ta, meikhu nasa tak hung suok a ta, nisa var chu hlie thim vawng a tih. Meikhu lai chun thil hring mak tak khau ang hung suok an ta, thilthawtheina nasa tak nei an tih. An piengzie khawm danglam tak an nih. Mihriemhai ang an put a, nuhmei sam ang sam an nei a, an ha chu sakeibaknei ha ang a nih. Uhlip thir phaw ang an nei a, mei sei tak an nei bawk a. An thlazap ri chu indonaa sakawr tawlailir thlan ri dur dur ang a nih. Mi an sehai chu thi si lovin thlanga sung suk rinumin an um ding a nih. An rinum tuor a nasa em leiin mihaiin thina zawng an ta. Nisienlakhawm thina chun a tlansan ding a nih. Tulai chu miin thi a nuom chun mani nuom dan dana thi thei a nih. A ṭhen an inawk hlum a, a ṭhenin tuor an dawn a, a ṭhen an inkhai hlum a. Chu huna ruok chun thinain a tlansan ding a nih. Thina hin a ṭi lei a ni naw a, thlanga sung suk rinum ding a ni leiin Pathienin an thi a phal naw a nih. An rinum tuor dan ding chu hieng ang hin ka hang suongtuo hlak a. A ṭhen chu inawk hlum tumin thinglera inkhai an ta, thi thei si lovin inkhai an ta. A ṭhen petrol hmangin inraw hlum tum an ta. A ṭhen tuor dawnin inthat tum an ta. A ṭhen silaiin inkap hlum tum an ta. Thinain a tlansan ding a ni leiin a na tawk chauin tuor an ta. Khau danglam takhaiin an se na tuor beidawng leia insuk hlum tumhai chun an nat tuor belsanain natna dangin a hung belsa ding a nih. Thlanga sung zet an tuor ding chu a rapthlak hle ding a nih. Hieng thil hring mak tak takhai hi ṭhenkhat chun ramhuoi ning an tih an ti a. An hotupa tak khawm vansam hremhmun tirko ti a nih. Chungrik pahnina, Thupuon suo bung 9 chang 13 inthawkin 21 chen. Tawtawrawt parukna a hang mut pha vantirko pali hung suok an ta. Sipai sakawr chungchuong chuong mi 62,000 zet a tam ning an tih. Hi khawm hi ṭhenkhat chun ramhuoi ruol ni dingin an ring. An baua inthawkin mei le meikhu le kat hung suok a ta. Mihriem hmun thuma ṭhea hmun khat an thi ding a nih. A rapthlak hle ding a nih. Chungrik pathumna, Thupuon suo bung 11, chang 15 inthawkin 19. Tawtawrawt pasarina a hang mut phing chun vana inthawka rawlin, khawvel ram hi ei Lalpa le a Krista ram a hung ni tah. Ama chun chatuonin rorel a tih, tiin hung puong a tih. Krista rawia kum sang lalram indin ding thu puongna a nih. Amiruokchu chu hma chun hremna zuolkaina hnung tak pasari zet a la um ding a nih. Chu chu Pathien lungsenna berbu ti a nih. Berbu pasari bun thlak huna hremna. Dan bawsiepa sahrangin ama chibai buk nawtuhai popo nasa taka a sukrinum laiin, Pathien lungsenna phuba lakna hremna rapthlak tak chu ama zuituhai popo chunga bun thlakin a hung um ding a na, tuor hlaum tak ning a tih. Berbu pakhatna, Thupuon suo bung 16 chang 2-a. A hmasa tak chun Pathien lungsenna berbu chu hnuoia bun thlang a ta. Sahrang inchikna neihai le a lim chibai buktuhai popo chunga chun pansie nasa takin hung inchang a tih. Joba pansiein khuoihliin a bawm dam, Aigupta mihai hremna dinga pansie Pathienin an lengtir dam kha tuor harsa an ti hle a nih. Pansie nasa takin a ti leiin tuor a harsa hle ding a nih. Berbu pahnina, Thupuon suo bung 16 chang 3-a. Vantirko a pahnina chun a berbu chu tuisuorieta bun thlang a ta. Mithi thisen angin thisenin hung inchang a ta. A sunga thil hring popo chu thi vawng an tih. Thil hringin an tuor ve ding a nih. Berbu pathumna, Thupuon suo bung 16 chang 4 le chang 6-a khan. Vantirko pathumna chun a berbu chu vadungahai le tuikhurhai bun thlang a ta. Tuihai chu thisenin hung inchang a tih. Vadung tuihai le tuikhur tuihai hi mihriemin ei dawn tak le tlaisuongna le insawpna taka ei hmang an na. Thisenin an chang vawng chun thisenin thlai an suong ṭul a ta. Fak thei a ni diem chu. Chuonga an tuor lai chun tui vantirko chun, nang mi inthieng, hieng anga ro i rel leiin i fel ie. Anni chun mi inthienghai le zawlneihai thisen an insuo a. Nangin dawn dingin thisen ma i pek thung hi dawn tlak an ni hrim de, tiin lo amen khum an tih. Berbu palina, Thupuon suo bung 16 chang 8 le chang 9. Vantirko palina chun berbu chu nisa bun thlang a ta. Nisa chu meia mihriem em ut dingin thilthawtheina peng an tih. Sahrang zuituhai a hring zing puma meia an em ut ding chu a tuor intak hle a tih. Tulai hin boruok lum deu deu dang tumin khawvel pumpui an buoi mup mup a. Pathien thil ruot a ni leiin dang zo chuong naw ni hai. Mihriem em ut khawpin nisa lum a la zuol pei ding a nih. Berbu pangana, Thupuon suo bung 16 chang 10-a inthawkin 11. Pangana chun berbu chu lalṭhungphaa bun thlang a ta, ram chu a hung inthim vawng ding a nih. Aigupta hremnaa inthimna khawm kha an tuor hla hle a nih. Berbu hmasa taka pansia hremna tuorhai khan inthim hnuoia an nat tuor beidongin an leihai an se ding a nih. Berbu parukna, Thupuon suo bung 16 chang 12 inthawkin 16. Berbu paruknaa hremnaa tlung ding hi a chi a dang khawp el. Berbu chu Euphrates vadunga bun thlang a ta, vadung chu a kang intan ding a nih. Chu chu khawsak tienga inthawka Israelhai do dinga hung dinghai hungna dinga lampui buotsaina a ni ding a nih. Dragon baua inthawk le, sahrang baua inthawk le, zawlnei tehlem baua inthawk thlarau inthieng naw pathum ui ni awm tak hung suok an ta. Chuonghai chu khawhri thlarau thil mak thaw hlakhai kha an nih. Anni chu khawvela lalhai po po kuoma feng an ta. Pathien iengkim thaw thei ni ropuia indona a Harmagedon-a hung ṭhuoi khawm an ta. Khaw inthieng chu hung inhuol an ta. Nisienlakhawm an ṭhuoitu sahrang le zawlnei tehlem chu man an ta. A hringin ka tak kang meidil pei an tih. An rawihai po po chu Isu baua kawlhnamin sat hlumin um vawng an ta. Pathien lungsenna grep sawrna khura chun sir sawrin um an tih. Thisen chu fing 1600, mel 200 biel huom sunga sakawr thir bar fit 4 chena inthukin a luong ding a nih. Thupuon suok bung 14 chang 20-a, mithihai kawlhnama sat hlum an ni baka sir sawr an ni ding a na, thisen a tam ding hrim a nih. Mithi ruong fa dingin vantirkoin boruoka vate po po ko khawm a tih. Vatehai ta dinga Pathien ruoiṭhe ropui tak a ni ding a nih. Harmagedon indona poimaw dan la hei zep sa vak ei tih. Isun kum sang lalram a hung indin ding an ta a. Kum sang ram chu Pathien nauhai zalenna ropui ti a na. Satan khuopin um a ta. Israelhai hmelma a hung dotu ding po po a lo hne fai vawng a ṭul ding a na. Isun a va do buoi ṭul lo dingin khawvel po po a lalhai chu khawhri thlarauhai hmangin hmun pakhata hung ṭhuoi khawm an ta. Isun a baua kawlhnamin a lo hne vawng ding a nih. Chuleiin kum sang lalram chu tukhawmin an sukbuoi naw ding a nih. Khawhri thlarauhai khawm Pathienin a hmang thei vawng a nih. Berbu pasarina, Thupuon suok bung 16, chang 17-a inthokin 21 chen. Pathien lungsenna berbu nuhnung tak chu boruoka bun thlang a ta. Lalṭhungphaa inthokin rawlin a kim ta tiin hung puong a ta. A hre taphawt rap khawpin kawlinlep dam, rawl dam, van inrum dam hung um a ta. Chu ruol chun simkhawlei hnuoi inhning nasa tak, leilung insieng tira inthok chuong anga nasa lo um ngai lo chu hung um a ta. Khaw ropui chu hmun thuma hung inṭheng a tih. Hnam tin khuohai hung chim a ta. Thlirkar po po nuoi bo a ta. Thlang insanghai khawm um ta naw nih. Riel lien tak tak talent tluka rik kg 50 sur bawk a tih. Pathien lungsenna phuba lakna vawrtawp a ni ta ding leiin a rapthlak hle ding a nih. Hieng khawpa hremna nasa an tuor hnung khawma a la damhai chu an sim chuong naw a, Pathien an hrilsiet zing a, hremhmuna lut thlak hrim an nih. Hieng hremna ei hrilhai po po hi kum 3 le a chenve sunga indawt zuta tlung ding a ni leiin hadamna ding hman a um naw ding a nih. Thlipuiin ṭum khat a mi nuoi ringawt hmanin a kum a telin ei harsat pha hlak a nih. Chun hi hi khawvel pumpui huopa thil tlung ding a nih ti ei hriet tlat ding a nih. Isu hung nawk pha a dama lo la umhai, ringnawtu le kohrana piengthar lohai chunga tlung ding a ni leiin, Isu a hung vak chun tulai kohrana ṭhahnem ngai tak tak, nu le pa le ṭhalai piengthar si lohai hin an tawng phak el thei a ni leiin, mi tin ei inngaituo chieng nuom a um hle a nih. Mithi khuoa hremna ei ti hi rinumna hun sunga sahrang zuitu, Isu ringnawtu taksa hremnaa thi po po chu an thlarau hremhmuna a lut hmain mithi khuoa hremlawkna lut vawng an ta. Kum 1000 sung mei chawk nasa tak umna na tak tuorin an um ding a nih. Chu chu ringnawtu po po thlarau innghak khawmna hmun a nih. Vanram ei tlung hma le hieng rinumna nasa tak tuok lo dinga, hremhmuna fe lo dinga, Lalpan nang le kei thlarau hringna a mi zuk pek bik el hi lo inngaituo la, ama ka chawimawi thei a nih i ti hi i ṭawng suol a ni el thei a nih. Lalpa chu chawimawiin um raw se. Amen.